Deuteronomi bung 10. Mosi in thupiakte a la nawn. Huai laiin Toupan ka kiangah, Suangpek nih tuma lam ate bang sek nawn inla, tangah ka kiangah hongpai inla, singkuang bawlin, tuma lama suangpek na hih khapte a thu a tuangte suangpekte ah ka gelh dia, suangkuang ah na koih ding ahi, a chi hi. Huchiin, singgi singin suangkuang ka bawla, tuma lama bang suangpek nih ka seka, suangpek nihte tawiin tangah ka hohtou hi. Suangpekte ah ama a gelh bang na kikhop khawm ni ua, tanga mei apan Toupan na kiang ua a gen thupiak 10 a gelh a, Toupan a hon pia hi. Tang apan ka kiheisuk nawna, ka singkuang bawlah suangpek ka koih hi. Toupan thu hon piak bangin huaiah a om nilouh hi. Israel suante Bene Jakan tuileh apan Mosera ah a pai ua, huaiah Aron a si hi, a si a, huaiah a vui uhi. A tapa Eleazar in a muhin siampu na a sem hi. Huai apan Gudgoda ah a pai ua, Gudgoda apan tuiluite gam Jobatha ah a pai uhi. Huai laiin tu tana Toupa thukhun singkuang zawng a, ama a Toupa na sema a mina vualzawlsak mi hi dingin Levi chi a septuam hi. Huaiziakin Levi in a unaute laka a tantuan goutan a nei kei hi. Toupa na Pathian un a kianga a gen bangin Toupa a goutan ahi. A malam mah bangin tangah ni 40 ka om a, huai laiin leng Toupan ka thu a ngaikhia a, Toupan nou hon hihmangthang kei hi. Toupan ka kiangah, Thou inla, mipite makaiin, amaute piak dia a pipute uh kianga kichiam a ka chiam gam a luah ding uh ahi, a chi hi. Pathianin a phut. Khai le, Israel mite aw, nou apan Toupa na Pathian un a hon phut bang dang ahia? Na hoihna ding ua Toupa na Pathian uh laudan siama, a lampi tengteng a tawna, amah it a, na lungtang tengteng uh leh na lungsim tengteng ua Toupa na Pathian uh na sema, Toupa thupiakte, a dante zuih dia tua ka thupiak zuih hilou maw? Ngai un, vana vansang pente leh leia a sunga om tengteng Toupa na Pathian uh a vek ahi. Himahleh na pipute it bel amah kipahlam ahi a, namdang tengteng tungah noute amau nunga suante uh tua na hih mah bang un a hon na tel ta hi. Huaiziakin na lungtang vun uh sum unla, gen hak nawn kei un. Toupa na Pathian uh lah pathiante Pathian, toupate Toupa, Pathian thupitak, hattak, lauhuaitak, kuamah deihsak tuam neilou a, golhna leng la ngeilou ahi ngala, pa neiloute leh meithaite hoihtaka vaihawmsak hi. Huaiziakin gamdang mite it sam un, nou leng Aigupta gama gamdang mi na hi ngei ta uhi. Toupa na Pathian uh laudan na siam ding ua, amah na na sem ding ua, amah na len tinten ding ua, a min louin na kichiam ding uh ahi. Amah a na phat ding pa uh ahi. Hiai na mit ua na muh khitsa uh thil thupitak leh mulkimhuaitak hon hihsakpa na Pathian uh ahi. Na pipute uh Aigupta gamah mi 70 a paisuak ua, tuin bel tam lamin van a aksi zahin Toupa na Pathian un a hon tamsak ta hi.